I mean no. That sound and that. I know you're as the couldn't. Any you? No, no. How are? What happened? You're a... Oh, fine. There was a good... No. Perk, you have that... Do you know? I'm a... Did... not... Thank you. No. What do you... He's a... But I... What do you... What the hell are you What? You're a... Oh, fine. There was a girl... No. Perk, you have that... Do you know? I'm a... Did... not... Thank you. No. What do you... He's... But I... What do you... At least... Any you? No, not. How are? I mean, that's and I know you're as the couldn't. How can I help? Lord, Yes, sir. thank you. You needn't thank me. And now, if you'll allow me... Greetings. Look what I have for you. Greetings to you. So, What can I say, lad? It used to be better. There was peace and quiet while King Charles was alive. But warring... Well, what's the... oh, Well, a bit... I'm afraid you're too late. You wouldn't have... You mean that? See you later.
So you got your revenge. Father, did it make you feel any better? It did. So what comes next? Mark von Aulitz is next. Then von Berghoff. And is that what you really want, son? No matter how many people you kill, you can't change what's happened. It's what I want. Are you sure, Henry? What's happening? Why are you waking me up? You again? Yes, the Margrave is calling for you, sir. You and the other gent. You mean Zizka? I suppose. I don't know what his name is, but he's waiting down in the courtyard. I'm just on my way to tend to his wounds. And what about Catherine? That's the good wife who arrived with you? Ugh. Before you go, I brought you... Oh, have I been too bold? No, definitely not. Thank you. Do you need anything else? No, sir. So, why are you standing here? You haven't dismissed me. I'm not a nobleman. You don't have to stand on ceremony with me. I do, since you're a guest of the Margrave, sir. May I leave? That is... yes, of course. Thank you, sir.
Henry, could we speak for a moment? I mean, just the two of us. Is something the matter, sir? I need help with something, but I have no one to ask. Even though I know you have a lot on your plate. Well, I'd be happy to offer my services. What's it about? An old friend of mine reached out to me, Albik of Unichov. Does the name ring a bell? That name does ring a bell. Isn't that the famous sawbone? Physician would be the more accurate term. But even that barely does him justice. He's one of the greatest scholars of our age, and also King Wenceslas's personal physician. It's whispered at court that the king has fallen seriously ill while imprisoned in Vienna. Sigismund focuses on plundering his kingdom, and Wenceslas's health hardly seems to concern him, does it? Maybe. Damn. That does sound serious. When Master Albek heard about it, he decided to act. He wants to go all the way to Vienna to see the king. No. For now, he's heading to Sedlec. Abbot Jan holds considerable influence at Sigismund's court. No, I don't like it. I feel the same, but Albek won't be talked out of it. He sees helping the king as his highest duty. And how does all this concern me? As I said, it's a matter of security. God forgive me, our king's health is of course... It took some effort, but I convinced him to wait. At least... And believe me, it wasn't easy. That mule's got a scholar's head, but it's a stubborn one. What's that got to do with you? Albik and I go way back. He's been living over the Alps for a few years, studying at the As soon as I heard about Wenceslas, it's a serious matter, and when it comes to the king's health, he's the best there is. But I didn't expect him to act so rashly. Can you tell me more about the abbot? Sorry. Look, Henry, what worries others... I don't... It's an abbot, and that... So, were they so Al... No, that's... All right, I'll go with Albik. Last time I was at... That's a long story. Stop by and talk to Albik, then decide for yourself. I meant to host him here, but he'd probably be bored out of his mind. He lodged in the meantime in Kuttenberg, at the Tarmac, with an apothecary. Give this letter. Tarmac? Good luck.
And the Word was made flesh and dwelt among us. Hail Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth. How are you? All the better for being greeted so respectfully. You wouldn't have... What? I beg... I'm asking. If it's... I beg... I'm asking. If it... God be with you. You see, meine Dame, we aren't idle. My man train like that every day. Admirable. Ha! If Sigurd and his army hadn't turned up, you'd have 2 warriors. But why would he come here? Why wouldn't he? Your princess used to be the king's mint master. And everyone knows he's on Wenceslas's side. Yes, but... But I'm sure you're not afraid of him. Right. Let the ginger fox come. Our walls will hold Keep your fast. fucking hand! Or most of them, at least. Us? Not like I'm that. just a simple Fuck's village sake. woman. But the wall above the gate is crumbling like stale You never bread. saw that coming. What? You're holding it like a And the pig holds a towers. bone. The local villagers have them stuffed with hay. Good wife. You don't know Bad what luck. you're talking about. Fuck's sake. There was a lot of rain and a storm. No, you destroyed don't. The hay shed. As I say, I'm just a simple village Come woman. on. Hello, the worth Henry of Scarlet. I'm just holding a discussion with the captain here about his desolate fortress. That's not how I'd put it. In the end, as my großvater said, the strength of a castle is measured by its garrison. And mine is one of the best in the region. What do you say, lad? Am I right? Aye. I have to admit, the soldiers here look pretty fearsome. I wouldn't want to come up against them in battle. I get the feeling you'd run instead of facing them, though. Hey? Leave him be, meine Dame. Nobody with any sense would take on my men. Now look here, I was just being polite. I'd happily take on your man. Ach ja? Do you fancy yourself a knight? Come, Junge. We'll stuff your clothes with straw, so you don't come to any harm, and let you have a go against one of ours. Perk, come here! The first to bleed loses. Oh, mercy! Leave me be! Excellent, Henry. It was nothing. Gut gemacht. You have my admiration. You really are good with the sword. I hope my idiots learned a thing or two from you. You should receive some kind of reward for that feat.
And what rewards would you have in mind? I was rearranging our saddlebags, and I remembered I took a small memento from Trotsky. Oh. What is it? A hunting crossbow. I even think it's von Berghoff's. I was meaning to sell it, but... My word. I better go and find Zizka. The Margrave is expecting us. I saw Zizka next to the stables. There was some girl hanging around him. Do you want to come with us to see Jobst? Not really. I'll go and pack my things instead. I have a feeling we'll have to leave soon. Why? A woman's intuition. I beg your pardon. I'm asked. If it... God be with you. This. I fell off the battlements at Laxenburg Castle. From the wolves? And were you conquering or defending that castle, sir? Well, depends on how you look at it. We were storming a wine cellar, you see. Ah, I do see. Only maybe you shouldn't go around telling people that, sir. How are things, Captain? What do you think? I've seen better days. And you, youngster? Yeah, not so great. I'm feeling pretty battered. Just wait until you've been through as much as I have. Nah, don't say that. You still have your strength. A real man of iron. A damned rusty one, I'd say. But enough chat. I see Jobst has returned to the fortress. That's why I'm here. They're expecting us. I wanted to take Catherine along too, but she said she'd rather get the horses ready. She's doing the right thing, and you better run ahead and greet the Margrave. Are you expecting trouble? I always expect trouble. Jobst has turned coats more times than I can count, and the way things are these days, I'd rather have horses standing by, even on a visit to my parents. What about that dry devil of yours? Did you find out where he went? No, nobody asked him where he was going, but it seems they're hoping it's as far away as possible. I'm not surprised. If I know him, he wasn't the ideal guest. At least Jobst might know where he is. He might. To be honest, that's the only reason for talking to him. I'll be going then. Hey, Scheiße! Yeah! Sacre! Keep going! How's it going, Captain? Sehr interessant. What of it? Was soll ich sagen? After our Lord paid ransom for us to the Scheißkerl Cherton, there is peace here. Fortune. Aber warte. You ought to have a word with our huntsman Dobrosh. See, someone poached a white roebuck in his territory. A white roebuck? Yeah, and Dobrosh takes it as a personal offense. So go easy. What exactly do you... Just ask him if there's anything new happening in his territory. Oh, ja, ja. Und das war alles. All right. I'd like to... What is it? I heard... But they could... Why? What? Dann pass So that hung... Das trifft. And yet... Henry. Where's Captain Zizka? He got held up. I received a report that von Bergov's banner is flying in the camp of my dear cousin Sigismund, so I assume the negotiations at Trotsky didn't go too smoothly. No, sir. I don't have good news for you, I'm afraid. Well, good or bad, I'm sure you have plenty to report. So what happened with von Bergov at Trotsky?
Bergov had no interest in our message. By the time we finally arrived at Trotsky, he'd already long since made a deal with Sigismund. But of course, he didn't tell Sir Hans and me anything. And on top of that, he used us to do his dirty work. Everything went to hell in the end, and we ended up in a dungeon. Or at least I did. They took Lord Capon away. In fact, that's why we're here. We were following von Bergov's trail. So I've heard. But I'd be interested to know the details. It's been some time since our meeting in Ratai, and now you appear here by the side of a quite unexpected guest. An unexpected guest? Yes, of course, I've heard of Zhishka before, and of his unconventional ways of supporting our king. But I don't know where you know him from. We met outside Trotsky, in rather complicated circumstances. We crossed swords. I can only thank God we didn't kill each other. And who was giving Zhishka orders? Do you know? I have no idea, sir. That's a pity. I would be very keen to know. Forgive me, my lord, but how is it possible you don't know? Aren't you all on the same side? Bear in mind that my dear cousin, His Majesty King Wenceslas, has many supporters, and each of them has their own ideas about how to defend him. I understand. It seems complicated. On the contrary, it's all quite simple. If I could get them all together in one banquet hall, give them their fill of wine and venison, they'd come to an agreement on the spot. Let's move on. I heard something about a pillory and poaching. What in God's name did you and Sir Hans get up to? Things went wrong right from the beginning. We were ambushed, and we lost the letter. Lord Capon and I were lucky to get out of it alive. But no one at Trotsky believed that we were messengers. Von Berghoff refused to aid a nobleman in need. That seems pretty low for a man of his stature. Well, to be honest, Lord Capon didn't really look much like a nobleman. We were ambushed while bathing in a pond, and then we fled through the woods. So we really looked like a pair of beggars. Ah, that must have been a peculiar feeling for Lord Capon. Not only for him, sir. I may be just a bastard, but that doesn't mean I'm used to begging at castle gates dressed in rags. Believe me, I didn't intend in the least to make such an insinuation. In any case, are you sure there's nothing else you want to tell me? Well, you should probably know that Istvan Toth was working for von Berghoff. Who's he? One of Sigismund's cronies. He was causing havoc around Ratai. Ah, yes. Hanush and Radzig mentioned some such person. They even foolishly let him go. They had to. They gave him their word. Yes. Well, it's actually quite heartening that some people still have such naive ideas about the world. Well, no one let him go this time. He's dead. Very good. From what I've heard, he was a bandit and a cutthroat. There should be no dealings with his ilk. Isn't Zhishka a bandit too, though? Zhishka is loyal to Wenceslas. So he's no bandit or cutthroat, but a faithful servant of our king, carrying out resistance against his enemies. But let's move on. Is there anything else you'd like to tell me? That's all that happened, sir. Truly. My court messenger and bearer of tidings, both good and bad, John of Liechtenstein, has mysteriously gone silent. So every piece of information I get now is precious. By the way, you said you were in von Berghoff's dungeon, and I can imagine how they treated you there. Tell me, did you reveal anything?
Well, they asked questions, yes. But I was counting on that, and prepared myself for it. How did you prepare yourself? Well, I mainly told them things I was pretty sure von Bergov already knew. Like that Radzig is a supporter of Wenceslas, that you and I met in Ratai. And was he satisfied with that? But I don't think he expected anything more from a simple servant of Lord Capon. That's true. I must say, Henry, you've pleasantly surprised me. You can keep a cool head as the world around you burns. You'll make it far. Thank you for the news. You're free to go if you want. But I would be glad if you stayed at the fortress. As soon as it's possible, you can join a legation heading for Rattay. I'm sure you already want to go home. Sir, that's a generous offer, and I appreciate it. But it's not what I want. If you wish to stay and help here, I'll be glad, of course. I need someone to escort my envoys, and you've proven yourself more than capable. It's Lord Capon, Your Grace. I came to find out where he is, and rescue him. A noble thought. But you mustn't worry about Lord Capon. I'm sure von Berghoff has him trapped in a gilded cage. But I made a promise, sir. I understand, but honestly, Lord Capon is now safer than you or I. The most sensible course now is to wait for the ransom demand. Margrave. Ah, Captain Zizka. Henry and I were just discussing Lord Capon. Yeah, the Margrave thinks he's in no danger, and we should wait for a ransom demand. As one does. I wanted to talk to you about something else. I suppose you're wondering why your friend Hinnek, also known as the Dried Devil, isn't here? Oh, there's plenty of gossip going on around the fortress. You and Pisek refused to grant him asylum. Asylum is for those in distress, Captain. Hinnek came to burn and pillage. I have quite different plans. Oh. And what might those be, Margrave? Sitting and talking while King Wenceslas rots in a dungeon. What would I expect? Not so long ago, you were conspiring with Sigismund against Prokop, your own brother! It would be futile trying to explain to you the intricacies of the Luxembourg's dynastic politics. Let me just explain that that was what was called for in the situation. But I assure you that I am now acting in the best interests of this country and of King Wenceslas. You're acting first and foremost in your own interests. Everyone knows that. Strong words coming from a man who earns his bread by killing merchants on the road. No offense intended. I applaud your art. The pen is mightier than the sword, but there are times when it's vice versa. Enter! All ready to leave now, sir? Good. It's high time. I expect the captain was about to leave anyway. Are you not? With pleasure. And you, Henry? Me? Well, sir, I made a promise. I understand. I won't attempt to keep you here by force. But bear in mind, I have concluded a very fragile truce with Sigismund, which gives us time to get ready. And if anyone should disrupt my plans with headstrong acts of violence, there will be consequences. Grave consequences. I consider this matter closed. Farewell and good luck. I get the feeling Yopes didn't make a great impression on you. Are we leaving? Yeah. And Henry's going with us. Wait, you'll help me find Capon? Sure. But we'll need people for that. And information.
Catherine, I've got a job for you. Yes? Go to Kuttenberg. Find out what happened to Liechtenstein. If anyone knows what's going on in his godforsaken country, it'll be him. In the meantime, we'll go and find Dry Devil and his band. Good luck. I'd go all the way to Rome to spy if it kept me away from the devil. Let's go! Stay close. The devil doesn't know you, but he should recognize me, even like this, unless he's too drunk. What is your plan, anyway? Go from village to village, hamlet to hamlet, until we find him? That won't be necessary. We just have to visit places where you can get booze. What, so all the taverns and dens in the region? If it comes to that. I'm up for that. Don't get your hopes up. We'll have a beer, listen to the local rumor mill, and if we don't find anything, we'll pay up and move on. Where do we start? I have heard of a place that's a favored meeting spot of bandits, poachers, and all kinds of scum. If I was looking for the devil, or at least someone who knows something about him, that's where I'd go. Sounds like a good place to start. And if we find the devil, what then? If we're really to step on Sigismund's toes, we need capable men. And the devil's capable. Of anything, really. I'm not sure what the three of us can achieve. Hinek's not alone. He has the devil's pack. Who? That's what his band is called. They're exactly the sort of men we need. And what do you have in mind when you say step on Sigismund's toes? What about Liechtenstein and Capon? The same thing we did to von Berghoff. But don't worry. It's gonna take a lot of time before we're ready. In the meantime, hopefully Catherine will find out where young Liechtenstein is hiding. If his spy network really lives up to the legend, he'll surely know where they're keeping young Capon. I hope so. And when he's free, then we can step on Sigismund's toes. I'm sure Lord Capon will be happy to help. In that case, he'd be better off staying in captivity. So, what do you say? Should we speed up? Aye. The sooner we get there, the better. I hope our journey doesn't prove to be in vain. Henry. Around here, you never know what might happen. I warned you had it coming, you drunk. Hang on. I didn't see it. Does feel better when I've had a drink. It's a gift from God. Either you pay us back our coin, or you can leave your head with us. You wouldn't get a crossing for an alternative, mine. You're right about that. I'd have a use for that turnip. But I can only pay for it with iron. Shiska? You turn on your heel and get going. If you value your life. You might have noticed there's more of us than you. That can be fixed. You got him! I'll be done with you in a flash. Not tough enough on your own. Do I have to pull you out of trouble again?
I see you're still a drunkard. It's good to see you too, Shishka. What happened to... That doesn't matter now. Huh? Who's that? Where's your old band? You're looking at all that's left of it. I see we have a lot to talk about. That we do. Anyway, this is Henry. Henry, this is Kubienka. Hiya, lad. And thanks for the help. You're handy with a sword. Thanks. Not that I couldn't handle them myself. He would be one of the best archers north of the Alps. If he wasn't drunk or with one arm in the stocks all the time. Shouldn't we leave before someone notices the corpse? Easy, lad. This was the devil's den. If we behave ourselves, the innkeeper will just charge us a cleaning fee, and that will be that. We're looking for the devil. Well, when I said we have a lot to talk about, now is the time. This is the innkeeper, Dreadlight. Gentlemen, I won't have this. You're murdering my guests and making a mess. They started it. They've been drinking on credit for half a day. Who's going to pay for this now? If you search their pockets and sell their weapons, that should cover it. And I have a feeling Kubienka here owed them some dice winnings. I didn't cheat. Pay him. All right, then. What did I do to deserve you? Here you go. Ah, I see you are a nobleman and a generous one at that. You didn't have to, but thank you. I'm much obliged. You don't need to worry about anything. We'll clear away the corpses, pour some sand on the blood, and no one will know what happened here. That's nice of you. But leave us alone. Nobody will be looking for them anyway. Only the catchpoles would be interested in them. You might even get a reward. Did you hear Lord Shishka? Yes, I did. Of course. I'm leaving. Just call if you need anything. Is it just you and the devil here? Where's the rest? That's the problem. What problem? Well, I'm alone here. Where's everybody else? I'd like to know that too. When the devil was captured, they scattered. Some are dead, some ran for the hills. Some are probably holed up somewhere drinking. What? The devil's been captured and that's how you tell me the news? Who captured him? How should I know? Shit, Kubienka, you must know who came after you and why. Well, he botched this job in Kuttenberg. It was supposed to be a breeze, but the fuckers outnumbered us 3-1. Before we could react, they knocked the devil down and pounded on him like a deaf man on a door. Ada and I tried to help him, but we just couldn't. Fuck. It pisses me off that we had to leave him there. But we would have been captured. Do you know where they're keeping him? Why? The town guard took him. So he's probably in the town jail? Fuck. There's no way we're getting him out of there. My words. Otherwise, we would have gotten him away from those fuckers a long time ago. Not even a mouse can get him there. We can't pull off something like that. How long has it been since he was captured? I've been sitting here drinking ever since it happened. So, maybe a week, maybe even a month. More like a month. A month? They haven't hanged him yet. That's the thing. The devil's famous. Lots of people want him dead. But they won't give him the news or the yak. They want to send his soul to the Lord in a much worse way. The devil is a proper bastard, but not even he deserves that. What are they planning to do with him? The devil's got a fat price on his head. He's the most feared robber baron in Bohemia. There are several empty tents in Sigismund's camp, thanks to him. They really want to relish his death. They'll take him to their camp outside of town for that. Who told you that? When someone owes you a dice wager, they'll spill him what they don't know. They say the people of Kuttenberg can't wait to see him gone. If they're gonna move him, that could be our chance. We'll wait for them and free the devil. He will be watched by a dozen armed guards. We're only 3. So unless you have 10 men up your sleeve... I thought the devil would have at least 10 men. But other than that, it makes sense. I don't think we'll have another shot. I was going to hire some muscle for help here, but I got thirsty. You know the rest. More like I know you. But maybe we'll find someone around here. Everybody will listen if we mention coin. Can you think of anything else that might come in handy?
Well, how about some hand cannon? Have you got some? Well, not on me. But maybe there are some in our old camp. It isn't far. Maybe. Maybe. Surely. If I can remember where we hit them. And as luck would have it, they're not far from the road they used to transport the devil. What place is that? This narrow gully with a nice curve that backs for something nasty to happen in it. West of here. You can't miss it. Looks like there's still some sense left in your noggin despite the booze. And what about me? You'll go with Kubianka to get the hand cannons. He may be... surely hid somewhere. Great! At least I won't have to carry them myself. Don't dilly-dally. And when you have them, meet me at the ambush spot. Keep an eye on him. And don't let him talk your ear off. So if I understand correctly... How did you meet Shishka anyway? We tried to capture him, but he ambushed and captured us instead. That sounds like Shishka. But that is how friendships for life are made. With one of them in jail, while the other mocks them through the bars. Actually, that's how I met my wife. You have a wife? Where is she now? Where could she be? Maybe rotting in the jail. I left her there on our wedding night. Well, if that's what you say. Oh, come on, Henry. You must have some fun, even if you are about to hang. Do not frown. It does not suit you. I'm not frowning. I just didn't think it was funny. Oh, Lord, another bore. You get along with Shishka famously, don't you? I'll gladly laugh if you said something funny. Looks like I might have to carve a smile onto your face. Maybe a graceful and mysterious one. Like the Virgin Mary's. What do you say? I'll put my heart into it. Give it a try. Haha, really? Sounds like a challenge. You nearly got killed just now, yet you're stirring shit again. Oh, well, I cannot help myself. Life's to be lived. And the body's thrown to the grave properly fucked up. So I take it easy. As they say in Latin, cop a demon. So you're a mercenary, cutthroat, swindler, drunk, and on top of that, a philosopher? I'm a man of many... You know what. A man of many debts and drinks. Oh, come on. You do not even know me. We will get to know each other once we have a drink together. Speaking of which... would you have a drop on you? No. Fuck. I never ride out without some supplies. I don't know if I can stand it. A few more stupid jokes and I'll plug your gob. But it won't be with booze. You are very lucky to be with Shishka, that you saved me. I'm starting to regret it. That's why I like you. We will have so much fun together. I feel it in my bones. But we better pick up our pace. I need to piss.
Everything all right? Hey? You silly What mutt. a relief. I just better not piss on my boots. Or trip over. Oh, almost done. Oh, not done yet. Finally. The camp is near. There's a path above the stream leading to it. There were also some pretty rocks nearby. Ada used to wade through that stream every time he went to visit some lass. Or when he was returning. He can smell the wench from miles away, but he can't take 3 steps in the woods without getting lost. Some people are just made that way. Nothing you can do about it. I mean, if Ada could find the camp, you'll have no problem finding it yourself. Oh, and the hand cannons. They're buried somewhere near the camp. Just a few steps. That much I remember. Maybe by the stream. All right in it? No, that's not it. Oh, we were drunk, but we're not that stupid. Although, maybe Janos and Edda are. One time, they decided to rob some merchant because we were running out of food and drink. They found one and decided... What are we gonna do now? Well, welcome to our camp. It's not much, but we called it home. Oh, this mess? Hey, you don't see me insulting your home. So where are the cannons? We hit something down below last time. By the stream, near the boulders. By the uprooted tree. And something is buried a little ways over there. Don't you remember where you put them? Well, I have a rough idea. A hazy memory. A hunch. Oh, Jesus Christ. So? Where are they? One of those places. Let's look at all of them. They are here somewhere. We're gonna dig through half the forest. Nonsense. I'll walk around, get my bearings. You'll see. Anyway, we need a shovel. There used to be one by Janos' tent. Which one is that? The one made of leaves. He was so proud of it until he woke up covered in caterpillar. Come on then. We don't have much time. Find it right away. Now just dig it up and we are done. Won't you give me a hand? It'll go faster if you help me. I am helping you. I found you the best place. You were as drunk as fiddlers when you buried it. But this place seems really familiar. Before that, we had to bury old Lodil, and we had to fortify ourselves. I was a fool to think this would be easy. So, I was wrong. So you're digging the next one? Listen, lad. Just tell me you didn't throw those hand cannons in the water. Of course not. Look at that basket over there. What about it? The cannons are not there. But there is something better. Booze. Be a lovely lad and fetch it. Why don't you go yourself? The water is cold and the bottom is slippery. I do not want to get wet. But if I get wet, that's all right, eh? Not just all right. Downright splendid. Why not? It'll make the digging go faster. Good boy. I found something in the basket. Beautiful. Is there enough for both of us? You can take all of it. I won't be drinking. Are you feeling unwell? I'm starting to feel like shit. All right. At least there's more for me.
Are you sure? Absolutely. Just... Ah, so this is the grave of Polo. I was sure we buried him elsewhere. Ugh. What stench? Why? He did not smell much better when he was alive. Oh, well. God grant him eternal life. Some soap. What about us? If Lodiel is here, then I reckon I know where the hand cannons are. What is it, Mutt? See? I told you I knew exactly where to find them. God, why are you punishing me? Oh, don't cry. Will you take the cat? Right. Let's go. I'd rather go with you. Mount up then. Ka! Ka! Quadrants of harlots and brats from the I think I've heard that one before. Fuck all the rest today. For I'm fuck's with my sake, comrades. enough. Fuck all to Torture. eat today, still will be merry. Drink your booze, then we'll make hats roll like berries. Quadrants of harlots and brats from the wine kegs. Fuck all the rest today, I'm with my comrades. Fuck all to eat today, still will be merry. Drink your booze, then we'll make hats roll like berries. Fucking and boozing and boozing and fucking. Fucking and boozing. Put that thing away, you lout! Do it now, before you hurt someone! I can't leave until we rescue the devil. Whoever he is. Go! If I leave now, the whole plan could go to shit. Next that I will do it myself. Stop that. We have the hand cannons. How did it go? Any trouble? The next time you want to send me looking for something with Kubienka, just kill me. You'll save me a lot of suffering. Did we find those cannon? We did. So stop whining. When you spend more time with Kubienka, you'll realize he's not doing it on purpose. He's just a prick. Hey! What's the plan? We wait. We'll position ourselves on the flanks, and when they pass, we'll attack. Why are the wagons standing there? I was hoping we would block the road with a tree or something. Look what I managed to find. A true march of the maimed. If they had to cut down a tree, they'd chop off their own limbs. We at least took a wheel off. It looks less suspicious, and the convoy will have to stop anyway. Oi, fuck, but... But what? I would put it a little further back, so they will not see it until they are right next to it. Ah, look who's thinking. And what then? Then we rise with the hand cannons and blast the bastards to smithereens.
from above. What a load of rubbish. What rubbish? It is like a battlement, but on a wagon. You get it, right? Haha. Shut up. We'll do it my way. Make up your minds. It's hard to say how much time we have. So, Kubienka, take half of the men and go over there. The rest will stand on the other side. Where will I go? You'll stay here with me. And then what? We'll wait for them to arrive. And then... Are we there yet? No, how many fucking times have I told you? Are you deaf? Pay no attention to him, Rupert. Pay no attention to him, Rupert. You hold me up in irons. You can't even show me a grain of human decency. Halt! What the fuck? Damn. There's more of them than I was expecting. We can't back out now. Let's blast at them and seize the advantage. Oi! You two! Get that wreck off the road. Not to worry, Honorable Sir. We're working on it. To the task! Matilda! Fucking hell! My leg, damn it! You idiots! Yeah, that was just a warning shot. Surrender, or the next one will go straight through your guts. So next time, will you hit the mark? I'd rather settle it without bloodshed. That's easy. Surrender, and none of you will be harmed. Until you hang alongside the devil, that is. The only one surrendering will be you. Oh, really? Rupert, bring that bastard to me. And you, arrest the others. If they resist, just kill them. Halt! Not another step, or... Oh, what? Are you gonna shoot at this sky again? We are here by the order of the Lords of Lipa. Release Sir Hinnek, and you won't be harmed. What's the dry devil to the Lords of Lipa? They have no people around here. No authority. They follow the instructions of Royal Hetman Radzig Kobyla. If the Hetman wants the dry devil, he should talk to my lord. I'm not releasing him without a direct order. Do you oppose the will of the Royal Hetman? I don't see any Hetman here. Move out of our way, or taste our steel. Give us Hinnek of Kunstad. I won't say it again. Fuck off! Men, have at them! Got it! This is how we fight. No mercy! Hey, I need a hand here. At them. You underestimated him! Yeah, you'll look out for that, you bastard! Show your stuff! Death for a death! Nice strike. At them. For glory! At them. Good!
He was finished before he started. All right, we're done here. We've got to get the devil out of here somehow. So put the wheel back on and get the horse. If you're bleeding, patch yourself up quickly. We need to get out of here soon. If you're not bleeding, clear the bodies off the road. Hide them somewhere, but be quick about it, all right? Come here, Henry. You don't have all day. We should get out of here, don't you think? The sooner we're gone, the better. Welcome back, Hinnick. If it wasn't for you, I'd still be getting worked over by those bastards in Sigismund's camp. You saved my arse, fellas. Although, I have a second hole in it now because of you. Ouch! That was an accident. I couldn't hit you that well, even if I wanted to. That would be a shame. We'd be hard-pressed to find another horse unlike him. Spare me the flattery. It's enough you thought it was worth saving. Warms the cockles of my heart. Don't thank me until you know what we're up to. Ha ha! I knew there was a reason you rescued me. What's your plan? We need to find John of Liechtenstein and finally rescue Lord Capon. Who the fuck are they? You'll learn that soon enough. But we have more important things to attend to. First things first, Henry. How are we doing, Devil? Do you have some kind of hideout? What about your people? Hideout? That old camp was a shithole. Don't insult our home from home. Shush! We can stay here. Here? For all to see? This here hole is far from town, and has such a bad reputation that decent people are afraid to come here. As long as you're paying, old Treadlight will serve you wholeheartedly. This place has everything we need, and people who come here can be recruited for some dirty work. And there are no fleas in the beds. Furthermore, it's called the Devil's Den, and I like that. All right, have it your way. Henry, go to the innkeeper and arrange our stay here. But back to the point, Devil. What about your people? My people? Kubienka isn't enough for you. No, he isn't. That's too bad. Or they fucked off somewhere. They didn't send any messages to my jail cell. We'll have to do something about that. But first, you should go and see Catherine. See if she's settled in and if she's all right. She said she'd try to find work at the Hangman's Halter Tavern. You're not coming with me? Does that bother you? But you're not afraid of her, are you? Someone might recognize me. And if they saw us together... All right. What will you be doing? I don't know about these two, but I'll be having a rest. I'm not going to sit on a horse for a while anyway. But we don't have time for that.
We need more people. The three of us could just about make an infamous cabbage-stealing band. The best thing would be to recruit from your old comrades. Forget it. It hurts like you shot off one of my arse cheeks. I can barely stand. At least tell me what happened to your infamous Devil's Pack. Where can we find them? Yeah, I'd like to know that too. Where are they, Kibienka? Why didn't you lot free me from jail? You gather a band of criminals and then you are surprised they cannot be trusted? So, nobody's left? Some might return now that the devil is back. Well, if they're not already swinging on the gallows somewhere. Or will you find them? They could be anywhere. We'll have to search for them. Will you help us, Henry? I reckon I don't have a choice, do I? I like that boy already. No pointless questions, just straight to the task. At least tell him where to find the bastards. I'd love to. But I don't even know who survived that fuck-up. Not many of us are left. Janos and Adder were the first to run. I reckon they are gorging themselves somewhere. If they have any coin. What about Bohuta and his brother? They've always been reliable. Slavik died, Bohuta took it badly. He's not coming back. Fuck. Henry may be able to convince him. I doubt it, but he can try. Do we have anyone else? Well, there's Matthew and Roniek. But who knows where they ended up. And that's all. We could also try those rebellious farmers who are fighting against Sigismund around here. I don't want any dirty peasants. I want my old pack. In that case, there is no one else left. And where should we look for them? I don't even know where to start. I think I could help you with some of them. Come and see me when you want to get started. I'll visit the town first. If Catherine's waiting for me there, I'll have to hurry. The sooner we find Liechtenstein, the sooner we can free Capon. What is it with this bird? What kind of stupid name is that anyway? I'll tell you everything before Henry returns. Henry, you should hurry up and come right back here once you're done. Do you understand? Will you be spending the night? Seems that way. But of course. We have two. I'll have them cleaned up. Don't even bother cleaning them. Tread light. What's new around here, innkeeper? There's talk that young Bruttons form a fight club in Horsham. Maybe they'll let you into their circle. I heard there's a haunting in Old Kutner. There was a great tragedy one time in the mine near there. The ground collapsed, and a pit to hell. And then Smolka, she's the one who runs the bathhouse across the street. She said a fella came in, all restless and fidgety, saying that he wanted to take her somewhere else, and Smolka wouldn't have it. But you know how it is. Was he a fucking pig? So what did he do? The girl came running in all beaten up. Smolka couldn't get her to talk about what happened, but it wasn't pretty. I went to see her. The girl was all blue with bruises, her knees blooded. Who was this fella? The way Smolka described him to me, he must have come with Sigismund's army. Probably a deserter. I've seen a few of those around here. Have you any idea where I could find him? Rumour has it he's been sleeping in a shepherd's abandoned dugout, just outside the forest nearby. I'll take care of him. I'm glad to hear it. And don't spare him. A lot of scum is coming here. When you're done with him, go to see Smolka at the bathhouse. She'll be glad to have... And that's about it. Sounds interesting. I'll have a look. Thank you, Henry.
and come again. God be with... I apologize. Greetings to you, friend. I'll be right with you.
day to you. Why the hell do they pour the beer on the table? Your hand cannons have done us... But we shot that mare beautifully. The devil himself couldn't have aimed any better. How long... Then who... No. That... Once... That's it. More... What? Why we... I... How do you... Who did... They jumped just... And you... Say... Earlier... How are they... You're not some... They are... We could use... I agree. But Cisco... So... Well... On... From what I know, they most... Password? Fuck. The... How... When... Then some... Where I try... Alright. How did... Wait. We were... Why did he... Because... And he just... Not right. And what... That for other... Wow. Teach me... It'll take... But throw in a bit... Well, I saw how you took down that... Shit! Well, What? The one where... Oh, alright. I'd like to... It'll... But throw... I saw you... Oh, Show me. Alright. God bless. Show... Thank you, sir. My respects. Off you go. You shouldn't be.
Good dog, Mats. Show me.
didn't show up. Greetings. Greetings. You silly doggy. Good day. Greetings, Henry. What will you do now? We'll give it some thought and see. Hopefully, we'll know better when you come back from Lichten. Who is this Kubienka anyway? Can he be? He's just... You mean how? What should? I heard Here's a... What? We're both... Aren't you? I don't know. But when you... No one remember... I... Cat... Am I supposed to open my mouth and wait for it to rain?
Damn it. I'm burning it. Well, I'm about halfway done. Looks like it's almost done. Fine. Now to temper it.
You're my doggy, eh? My respects.
You said you were going to tell... What is it? Has the last... Not yet. But I still want to... All right. Anyway, Tell me... Well, he... But... Where can I... At the wreck... Did you ever... You think... I'll go up... What was... Now tell me... The nice up... And where... Maybe the... If he... Nah. I'm not... Here. What about... Of course. Who is... What? Do you know... Why? How am I... Yeah, you must... Tell me... Run, you know. How... I... Buddy. Do you have... Why? Did you... Either. Tell me... Yeah, and... not... You what? How can I... Right, where you... Well, more... Yeah. I'll just... Rest. Thanks. I may... Quick. Quick! Go! What are you doing here? What does it look like? Resting. I've been lugging these sacks for ages now, but I can tell you, it ain't too comfortable here. Look, you know you have something sticking out of your forehead. It looks a bit like a horn. Nobody's called it that. What is it? It's an arrow. Well, what's left of it, that is. A metal... It used to be longer, but I broke it off after I nearly took a wench's eye out with it. Ah. Now, I heard of a bloke who took an arrow to the knee. Ha! To the knee? That's nothing. But have you ever heard of anyone who took one to the head and lived to tell the tale? Can't say I have. Well, you have now. If it was an ordinary arrow, I'd be pushing up daisies. But it ain't the slightest bit. And what's so extraordinary? One thing that's extraordinary is we are... How about you tell me who you are?
I'm Henry. Oh, fuck. I heard it was... Well, at least you got a... Look, the name's Carl. On account of... How come the arrow didn't kill you? Because... You said that. Thing is, you don't believe... Sometimes I get mixed up in... I was always getting beaten up. Wound, no wound. Well, that could... It ain't this. Doesn't it? Look, when God blesses you... So does it? Hurts like hell. And it fucked my eyesight up a bit. But that don't matter. It's still... Do you think it could be taken out? Can I touch it? If you touch it, I'll rip off both your... Easy! I was just asking. You're worried I'd get them... No. I'm worried that you wouldn't march and step, and I would... I understand. Exactly, lad. Me and my lads. But enough. I've got... What's in there? Just stuff what folk leave like these days. Everyone locks up their cottages, sties, coop, and then they go and leave a couple of sacks of charcoal like... And when you... No, that's true. Wet char... And what are you gonna... What do you mean? So... And what's in it? You youngsters is all the same. You should... True. All right, then. If you... Well... Glad to... Them sacks are heavy as fuck, but I couldn't just leave them behind. A man can be invincible and blessed by God, but 2 sacks of charcoal is still 2 sacks of charcoal. How can you be so sure you can't get hurt? Maybe you were just incredibly lucky up until now. The answer's easy. I just know. When I got hit with this here arrow, I was out of it for 3 days. I just lay there for 3 days. Everyone thought I was dead, but I kept on breathing. I had this vision of someone. He had this glow around him. He must have been a saint. He spoke to me. Real kind-like. On the 3rd day, I woke up, just like Jesus, and I knew everything was different, that I was a changed man, and there was no turning back. How is it you got shot? Was it during a battle? Well, it wasn't exactly a battle. One of the men, Eyre, brought a keg. He said it was communion wine, but who knows where he got it, because it was damn strong. But regardless, we all had some good fun, though the morning after wasn't too good. Right at the crack of dawn, I had to go and have a shit, so I head into the bushes, but that woke Pasha up. He was still so drunk, he thought he had a boar. So he shot you in the bushes? A direct hit, right in the forehead. And for that, Lord, I thank you. Well, God does all sorts of things. Maybe the invincible Carol, with his arrow, is all just part of his plan. Exactly. Just like he sent you to help me with the sack. And don't worry, we're almost there now.มาดีอ่ะผมเข้ามาดิเพื่อที่จะเตือนตัวเองว่าอย่างน้อยก็มีพวกนายคอยเตือนว่าเดี๋ยวเกมออนนัดเพราะกูเล่นเกมเพลินมากตอนนี้ไป2:20ใช่ไหมโอเคอย่างน้อยก็มีพวกนายคอยช่วยเตือนเขาเพราะว่าเขาติดเกมแบบหลงลืมเวลามากตอนนี้ไม่ทำงานไม่ทำเหี้ยเลย
one was for a different kind of weather. When his knee started to break, he knew it was going to rain. I dropped that sack over there, but what if I let slip that you lot are here? Why would you do? You wouldn't get any reward for this band of nobodies anyway. Thanks for the help, lad. Not everyone is willing to help. I'm glad to be of help. Here's some ale money. And I wish you, but now you should get going. The fella, Lord be with you. Go! Go! Quick! Are empty. All our ale's gone. And the women folk What will it be? Greetings, blacksmith. What can I say? It's all shit. But my apprentice Matthias, on the other hand, just look at this dagger he made me. Have you ever seen such fine work? Well, I have to say, I expected more. What do you mean more, you bastard? Do you even know anything about smithing? Well, I'll say. I've forged all sorts of things in my life. Daggers like that are 10 a groschen. Know what, you master of masters? How would a bet like that? You'll give me a few groschen as a deposit and forge a hunting sword. And if you forge a better one, you'll get both swords, and I'll give you... And of course, you'll be the judge. Well, of course. And what if my sword isn't better? Then you lose and I keep the groschen. What else? Do you take the bad or... I accept. I'll knock you down a peg and make some money while I'm at it. You haven't won yet, Master Blacksmith. Halfway there.
I was glad to be of help to you, good sir. Good. This won't take long now. That looks good. Now just to temper it. I brought you the hunting sword. Aye, I saw you work. You shouldn't hunch over the anvil so much. Your back will ache when you're as old as I am. Right. Thanks for the advice. Can we get on with our bet? All right, all right. Wait here. I'll go and fetch Matthias, and we'll see which one of you is the better blacksmith. Well then, let's see what you made. Feast your eyes. What about you, Matthias? Here it is, master. Let's see here. That's impossible. Such balance. I'm sorry, Matthias, but his sword is better. What? Listen, lad. You're wasting your talent here. If you're ever in Kuttenberg, ask for Nicholas Crondell. He's the best armorsmith in the region. He might take you on as his apprentice. Thanks for the advice. But where's my pride? Here's your money. Thank you kindly. And you? What? That blade of yours will fall apart any moment anyway. It may look nice, but if we're fighting with them, I'd slice you to ribbon. Take a good look at me, you yokel. You really want to fight me? You might end up losing your head as well as your sword. All right, calm down, mate. We don't want any trouble. I knew I must have misheard you. You said you were giving me your sword. You can A good day to you, too.
Don't cause any trouble, got it? Get out! Huh? What are you gawking at? Brochure and a piece of meat every other day. May My God God! give you health, For that much, I'd even bash the priest over the head with a flail. Get going right now. Mine. At your service, sir. Good day to you. I'll have a look at... Happy to... How's it going here? Kona, the blacksmith's wife, came by my place for a she's always having trouble with her little ones, and it's making them... She told me about it a while back, and now she's brought it up again. And she mentioned she was looking for some muscle from out of town. It surprised me. That's why I remember it. You're an outsider, and you look like you can handle yourself. Perhaps you can drop by. That sounds interesting. How's it? Well, nothing much, I fear. If you're looking for work, On it. I will get coin up. I'll pay. Thank you. Now, you two can get going now.
was taking care of some business with Hannah at the stud farm when I heard you needed someone with a stout heart and a strong arm. Well... I can't say yes until... Tell me, and I'll see... There's a powerful protective charm it's a great rarity. But Tomlin Bruthans from Horshan has one. The thing is, he sometimes wages it in fun. I think I understand now. He tried, of course. As soon as I heard Tomlin had one, but the poor wretch came back black. What is a thun? Well, they're formed when there's the biggest of they fall, and if you're... What can... What is... Well, from what I sort of... Correct. Well, Why are you... That... Look, I don't want to get caught... This is no witchcraft. I'm afraid all my the stone has... All right. Mary, Mother... Save your thanks for when I shall. Don't you worry about that. I'm also on good terms with Hannah, so she'll give a generous discount, and I'll pray and intercede. All right. God bless you. That's where you... But be careful. Oh, well, sir. Ka! Ka! Quick! Praise be Jesus. Now and... Excuse me. Are you... That's right. If you're here to right old wrongs, be my guest. I don't need to right any wrongs. He is free, and he's still... Anyway, tell him I'm... Why don't you want to go back? I want to reform myself. There is no way to do that if I'd like to find the rest of the Devil's Pack. Just ran you. It has been a few days. What did he want from you? He was begging me for some coin. He said he had a game of Chitoki, and that he would as always. Ranyek's... That fella will... He won a... Do you know where I could find... Last time he told me he had a... Thanks. I'll be on my way. Hold on. While you're here, we can... God knows. We can. Every soul can be... Look at me. But I look... Why all... Come pray... Hey, how did you get involved with the devil anyway? By accident. It was thanks to Jan Žižka. So, you know Žižka too. Where from? It's a long story. But, if you came to the Devil's Den, I'll tell you all about it over a beer. Nice try, lad, but I'm staying away from the drink. It's just not worth it. What do you think of the devil anyway? I don't know. I don't know him very well yet. It doesn't matter if you've known him a day, a year, or a lifetime. With the devil, you know who you're dealing with from the very first moment. So if you're hoping he's actually different, I can tell you right now, you're hoping he's same. Where did you say you wanted to pray? Right here, at my brother's grave. Is that... You know? Aye. Aye, we were in the band together.
Was that important? It was. When Slavic was killed and the band broke up, Father Havel, together, This is... here. Don't you want to help? That's not up to me. Too bad. I thought you said... Oh. Yes, I. But it's Latin. Pater Noster. And you're... You're saying it wrong. Pater nos advenia... All right, obey them. Look. Amen. That's all I can do for the... How is life? There is the local... I'd like to... Son, your actions are truly despicable. I'm ready to... Across stat... Pray... What pen? Say it. Time to go. That's right. Quick! Go! Quick!
Go! Go! Very much. Quick! Go! My respects. Tell me more. What for? Stop here and Darn. he's when he takes. He just. Where'd All right. Can I? Why not? You have any? Well, I haven't. Well, And if. don't count your chicken. Well, Hey, Tomlin. people. They also. There was a Ivan, whatever it did. But if you're, it says I. Look, that's. Fuck's sake! Let's. But Kona from Grun. Yeah, and I told her, as I've told everyone else, not just anyone can. It wouldn't be that would. I'll buy the. It's not. I challenge you. The only shit you know you told you. I'm. I don't care about your talk. I command you to fight me for the Thunderstone, as you used to. And if you refuse, I'll cause you a hell of a lot of trouble with the law. Who the fuck do you think you are? Us Brutons have been farming here since the dawn of time, and we've... Besides, we're... Don't worry, I'll find a way. If the local authorities won't listen, the church will. Stop blathering. It's not helping you. Yeah, All right, if there's one thing I really hate, it's prepare for a... I'll wait for you by the pen behind the barn. That's where me and the... When you get there, put up what you're wagering against my... And no armor. That goes without saying. Better yet...
Bless So, Tobias, Do I know? I'm Henry. Well, You don't have to do it, you know. I have to. Oh, Only. well, Why not? Do you have... that sounds... Get ready. Come on, move you! You fight like little girls! You pull yourself a fighter! Little girls! My sister could beat both of you with one hand behind her back! Come on, move, Nails! You fight like little girls! Come on! My sister could beat both of you with one hand behind her back. You fight like little girls! For the cross! Wipe the blood! Well, thanks for the... Yeah. Oh, now... God be with you. Good day. You don't know. That's... Should we... Would have come before. If you... Thanks very much. Show him what for! Useless! You got bad luck! Stumble! Fall down! I want it! Gosh. Thanks. Aye, here. Thank... I'm the best around here. What? Why are you... Just here. Tobias... A little up. My blood. Do you want... Sure. Do you have... Of course. I'm glad. You call that a fight, huh? You wipe the floor with this. Wipe the floor with him! Fucking I feel quite hungry! Who wants to knock you on your ass? I'll piss in your face. Oh, boo bloody who? What's the matter? Beat both of you. You're boring me! Try a little! Who wants to knock you on your ass? I'll piss in your face. Should I call you a priest? Oh, you... I'll paint you black and blue. Should I call you a priest? Or your ma? Oh, boo bloody who? What's the matter? Does it... Oh, boo bloody who? What's the matter? Does it hurt? You're not up to it! I'll paint you black and blue. I'm all yours! Sacre! Here's your bet. And don't forget to go and see... Look out. I beat... Well, I'm jiggered. Here you go. Not long ago, I heard the hired hands in Miskovitz spend the long hours away by fighting. You can go see for yourself if it's true. And in the name... Oh! I'm ready. Oh! You've got the... Don't you worry about that. I don't expect to part with it anyway. Have you got in? Here it is. I'm no cheat. Trust. Well, we have everything. My granny can punch harder than you! You call that a punch? You call that a punch? Give it all you've got. My granny all can you've punch! My granny can punch harder than Give you! it all you've got. You call yourself a You fighter? call that a punch? Wipe the floor with him! Come on, move, you steel. You call
Useless. Yield. Go fuck yourself. Kurwa! I'm moving! Oh! Oh, you mutt. I beat you. Yeah. You're close. Not one bit. Bollocks you were. You're just... No need to be so upset. It's not so bad. But let's not waste time. You owe me my... You'll get your money back, goes without saying. Perfect. Well... What? But the stone was your stake. No, it wasn't. It was your idea that if you won, I'd give you the stone. I didn't actually promise you anything. Look, you yokel prick. Don't twist this. You tried to hoodwink me, and now you're playing word games. I suppose it was a bit sneaky of me. But what the hell? I figured if you were up for a fight, I'd at least make a groschen or two out. I just wasn't expecting to. But people said you have a thunderstone. No, it wasn't made up. I really did find a thunderstone. And I had it right up until the other day when it was stolen. I didn't want word to get out because I'd look like a right fool. I'm sorry for leading you on. I don't care what you were thinking. You're a fraud, and you've really pissed me off. You can shove that slander up your arse. And as for the rest, well, I said I was sorry, and that's that. What else can I do? And do you have any idea who might have stolen it? If you ask me, it was that Hansel from Rabosh. They were ever so curious about it right before... And you didn't do anything about it? Of course I fucking did. I went to wring their necks, but they disappeared like that. They must have seen me and bolted, which only confirmed my suspicions. I haven't had it, and I don't have to... All right. Well, they're higher. If you find I was the... It was... Look, I won fair and square. Truth be told. Bollocks to that. You got your wager back. If you want anything more from me... If you don't cough up, everyone far and wide will hear what a lying bastard you are and how you tried to fuck me over. Don't go talking about me like that. I'd give you a few more groschen if I could. Some whole sons. I swear to God himself, I'm telling the truth. Well, if you... It's terrible. Aye, right. Break their fucking... Tell me. Facts. If you came by it honestly, why be so... I'm not hiding anything. I'm just not one to brag, that's all. I can appreciate that. All right, then. I found it a couple of years back in a field outside Billany. On the way to Wizard, I was going to take a shortcut through the woods, but there'd been a hell... It tore off roofs,
carried away, and it very nearly flushed us. Well, the forest was a complete mess, so I couldn't go back. And all of a sudden, I stumble over something. Do you need some? Well, Pray tell. you wouldn't want to have another bout, would you? Right now? Well, Why? I already... exactly. So off. But if Stanley saw me beat someone that kicked his ass... And do you think you'd... Well, that's just... Look, wouldn't you rather learn how to fight properly? I don't know if it's a good idea. Oh, you'll manage. And you've got the strength of 3 men. Well... Oof, I can't... Me neither. Do you think... Definitely a better chance than if you pretended to beat me, but still knew nothing. I'm not saying you'll beat him to a pulp now, but at least... Thanks, Emery. You're welcome. Hey, do you like horses or dogs? Of course I do. Me too. I knew... Come see me in Grun sometime. I'll take care of the horses and... You said... Well... You take care of... Aye, and... You see? Can I... Of course. Thanks. Well... That's easy if you've got... เปิด20แล้วอีกเนี่ยยังไม่เข้าห้องเลยเหรอรายละเอียดเป็นไงนะครับรายละเอียดโปสเตอร์มันคืออะไรเอ่ออาจารย์อาจารย์เมธีบอกว่าส่งโปสเตอร์ให้อาจารย์ผลนะครับแล้วกูก็งงว่าโปสเตอร์เหี้ยอะไรวะอะไรนะใน BU Game On เนี่ยกะแล้วกูก็ไม่รู้ว่าโปสเตอร์เหี้ยอะไรแต่น่าจะเป็นโปสเตอร์ BU Game On อะ I'd like... Can I? Of course. Thanks. And what if... If you... Quick! Wow. 25ไม่ใช่เหรออ๋อเนี่ยแต่แบบว่า
โปสเตอร์เฮียอะไรวะ เย่ งงแดงเลย อะไรเนี่ยยูนิตี้เกมแจมอะไรวะเนี่ยอาจารย์ฝนเขาให้ เอ้ย อาจารย์เหมียวเขาให้ส่งโปสเตอร์ใน assignment เหรอแป๊บหนึ่งนะหึใช่ใช่ใช่ติดเกมออนใช่เราก็ต้องเขียนบทปฏิเสธคอมพิวเตอร์นี่วะ ปฏิเสธไงวะกูถาม AI ก็เลย I want to decline game publisher offer but I don't know what I should write down or in that email เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับคุณจิริฐาถาม AI แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดbecause I rather focus on improve my career skill in the developing work I want to apply for a job to gain some experience and right now if I step and step so much for now because of my low experience and low
ได้ยินครับ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าผมต้องการใช้ Photoshop หรืออะไรพวกนี้ครับถ้าโปรแกรมพวกนี้เป็นโปรแกรมที่แคร็กยังสามารถใช้ได้อยู่หรือว่าต้องทำอีกขั้นอะไรให้ถูกต้องที่จะทำโปรเจกต์นั้นได้เลยครับตอนนี้คิดว่าอันนี้พูดได้ไหมครับเนี่ยก็คือแค่สิ่งนี้ก็คือผมอยากจะโฟกัสแคเรียในอนาคตของตัวเองแล้วก็เก็บประสบการณ์หางานทำไปก่อนยังไม่เอาคอมพิวเตอร์เพราะว่าผมยังรับความเสี่ยงแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ความสามารถของประมาณนี้ทั้งอาสาแอปพลายจ็อบหรืออะไรพวกนี้นะครับขอลองจบดีเกมก่อนนะครับแล้วค่อยแอปพลายหาจ็อบทำที่ผมวางไว้เป็นมันจะเดี๋ยวจะคุยกันต่อนะครับว่าอาจารย์อะไรนี้ความแนะนำใช่นะ ไปนั่นแหละได้ครับผมไปไหนไปด้วยกัน
มันเป็นยอมรับเลยว่ามันเป็นเรื่องของความกลัวของผมเองที่ว่าเฮ้ยผมยังไงดีแบบมันไม่เคยทำมาก่อนเลยหรือการที่ผมจะไปจ้างวานเอาซอสหรืออะไรพวกเนี้ยคือก็คงเป็นเรื่องที่ดีถ้าผมได้เข้าโครงการนี้แล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์หรือต่างๆแต่ทีนี้ก็ถ้าผมออกจากที่นี่ไปแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วผมต้องจัดการตัวเองทีนี้มันก็ผมก็ไม่รู้ว่าแพทเทิร์นการทำงานหรืออะไรเงี้ยเป็นยังไงซึ่งผมก็นั่งทำมาประมาณนึงในเรื่องของดีไซน์แต่คิดว่าผมต้องทำแล้วรื้ออีกทำแล้วรื้ออีกอย่างนี้เรื่อยๆหรือเปล่าผมแบบตอนนี้ผมไม่มีความมั่นใจในตัวเองครับอาจารย์แต่ในมุมมองผมที่ยังในมุมมองผมที่ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์ผมคิดไว้ว่าสมมติว่าในมุมมองผมที่อาจไม่รู้อาจจะยังไม่ถูกต้องนะแต่ผมคิดไว้ตอนแรกว่าอย่างน้อยถ้าผมไปทำงานอะไรเงี้ยอย่างน้อยเขาก็มีกรอบมาให้ผมว่าให้ผมทำอะไรอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำอะไรคือดีอะไรเงี้ยครับแต่มุมมองผมอาจจะไม่ถูกก็ได้แม้กระทั่งแบบฝึกงานยังเกิดไม่ได้เลย เพราะว่าต้องเปลี่ยนคนออกต้องรับแต่คนที่ใช้งานได้แล้วสมมติยกตัวอย่างว่าใช้งานได้แล้วคือก็มีประสบการณ์แล้วเงินเดือนหามาแค่2-3,000 บาทแต่ว่าเขาทำงานมา3-4 ปีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือรู้หน้าที่หรือเข้าใจกระบวนการใช่ไหมใช่ครับคือบริษัทเล็กๆหรือบริษัทเล็กๆต้องบอกว่าเขาไม่สามารถแบกรับความเสี่ยงจากการผิดพลาดได้ เพราะว่านักศึกษาจบใหม่โอกาสผิดพลาดมัน80-90ก็ได้เนาะพี่ดิวที่เพิ่งจบไปดิวที่เพิ่งทำไมดิวมอกรุงเทพอะมีน้องๆมอกรุงเทพอะครับรุ่นพี่เราที่จบไปแล้วอยู่กับแฟร์เพลย์ปีละคนเดียวมีสองปีก็คือมี2คนแล้วทุกปีจะต้องไปเทรนใหม่เกือบปีฮะที่แฟร์เพลย์จะต้องปีเพื่อให้เข้าใช้งานจริงได้นั่นหมายความว่าเขาต้องจ่ายเงินเดือนไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ20,000-25,000กันเพื่อให้พอใช้งานได้เข้ากับทีมได้นั่นหมายความว่าบริษัทเหล่านั้นกำลัง invest ลงทุนให้กับคนที่ยังใช้งานไม่ได้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่250,000แบบเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่ความเสี่ยงที่หลายๆบออย่างบอผมจะรับได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งลองจินตนาว่าผมขนาดผมใจดีขนาดนี้แล้วอะรับไม่ค่อยได้เลยผมก็เลยถึงบอกว่าเฮ้ยมันเสี่ยงนะที่คุณจะปฏิเสธ Publisher ไปแล้ว
โอกาสที่คุณจะไม่ได้ทำงานอีกอะมันก็เยอะ ดังนั้นการที่เราได้เงินจาก Publisher มา แล้วเขาใจดีขนาดที่แบบ เฮ้ย คุณไป เนี่ยฉันน่ะเห็น potential ในตัวคุณนะ คุณรับเลย แล้วทำงานกับเขาอะไรผิดพลาดเขารับได้ครับ ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราจะมอบให้เขาก็คือตาม milestone ถูกไหม มันก็เหมือนกับ ผมก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่ไกด์ให้คุณว่า เนี่ยวิธีการทำวิธีการส่งมอบ Publisher นู่นนี่นั่นนะ แบบนี้ๆๆนะ แล้วคุณส่งตาม milestone แล้ว เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนส่งการบ้านอาจารย์ครับ เพียงแต่ว่าห้ามดีเลย์ แต่ถ้าเกิดดีเลย์ขึ้นมา ก็ยังพอรับความเสี่ยงได้ว่า ขอเลื่อนได้ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ตรงนี้ระบบไม่ทันจริงๆ เราประเมินแล้วนะว่าเราควรจะเลื่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้นโอเคไม่สมมุตินะ ก็เลื่อนครับ Publisher เขาก็ปล่อยให้อยู่แล้ว แต่ประเด็นคือเขาใจดีที่ให้เงินมาให้เราเลยอะ มันจะมีคนไหนที่ใจดีเอาเงินมาให้เราเป็นแสนๆวะ แล้วแบบ เออ มาเชียร์เราด้วยอย่างเงี้ย ผมคิดว่าแบบไม่ควรปล่อยโอกาสนั้นทิ้งไป ครับ เป็นอีกมุมมองเลยครับที่ผมไม่เคยคิดเลยครับคือผมก็ อืม เรามองอย่างงี้ดีกว่า มันจะมีใครใจดี หรือโอเค ต่อให้เขาสมมุตินะ เกิดจะโกงเราขึ้นมาว่าแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ สมมุตินะ เขาแบบ เฮ้ย แม่งแอบงุบงิบเอาIP พรอเจกต์เราไป สมมุติเฉยๆ ครับผม 100,000 เราได้เงินมาแล้วครับเป็นแสน ถูกไหม แล้ว ใช่ แล้วก็ไม่เป็นไร เราจะเท สมมุติเรานิสัยไม่ดี เราจะเทเขาแล้ว ช่างแม่ง เหี้ยทำไม่ได้แล้วไม่ไหว แต่คุณได้เงินไปแล้วไง เซฟไปแล้วด้วย ได้เงินมาแล้ว พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พัฒนาไม่ถึงเป้าตามที่เขาคาดหวังไว้ พรอเจกต์นี้พับไป แต่อย่างน้อยฉันได้เงินมา มาดูแลตัวเองก่อน และได้ลองพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าทำกับ Publisher แล้วมันเป็นยังไง ถูกไหม อ๋อ แล้วถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ย ขนาดผมยังใจดีไม่พอที่จะให้คุณเลย ถูกไหม แต่นี่ Publisher คนนี้เขาใจดีพอที่จะให้คุณ มีแค่อีกคนหนึ่งที่ใจดีก็คือผู้ปกครองเรา ที่ให้เงินมาเรียนวิชานี้ หรือว่ามหาลัยนี้ถูกเปล่า ที่เหลือไม่มีใครใช่ ให้เงินคุณเลยนะ มีแค่ Publisher เจ้านี้ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย คุณจะตัดโอกาสแบบเหมือนผู้ปกครองอีกคนหนึ่งที่เขากล้าให้เงินคุณอะทิ้งไปเหรอวะ? โอ้ ผมไม่เคยคิดมุมมองนี้เลยครับ ครับ ก็ โอ้ ลองไปพิจารณาดูครับ คือถามว่าลองคุยกับเขาดูก็ได้นะว่าแบบ เราไม่มั่นใจนะ แต่เราพยายามให้ดีที่สุดว่า ให้มันเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดมา ฉันก็ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันจะทำเกมนี้ออกมาให้เสร็จ มันเป็นครั้งแรกของฉัน อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่า Publisher เขาเปิดใจรับได้ครับ เหมือนผมที่คุยกับ Publisher เหมือนกัน 95 เต็มถังครับ ทีนี้ก็มีผมใช้โน้ต ผมจะอันนี้ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าผมยังดีไซน์ไม่เรียบร้อย แล้ว Production แผน Production มันยังไม่นิ่งอะครับ ไม่เป็นไรก็ ครับ อยู่ใน ก็คือ process การเรียนรู้ตรงนี้ ก็คือผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ คผมรับ ได้ไปดูใน Notion มา แล้วก็ทำ milestone มาครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบเก่า ก็คือผมอัปเดตไปเลยนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นของเก่าที่ว่าผมยังไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้คำแนะนำจากอาจารย์ว่าให้ลองเล่นเกมนี้ดูไหม ทำน้อยได้มากเป็นยังไง อะไรเงี้ยครับ นี่ผมลองไปทำมาแล้วก็มี 1 Biome 2 Biome ผมวางเป้าไว้ว่าจะทำประมาณ 4-5 Biome หรือ 6 Biome เนี่ยครับ แล้วตอนนั้นก็คุยกับอาจารย์ไว้ว่า เวลา 6-8 เดือนเนี่ยไม่น่าจะทันนะ อะไรเงี้ย เพราะว่าพอผมลองไปทำใน Notion ดูแล้วว่า มันใช้เวลานานเท่าไร อะไรอย่างไรเนี่ย ปรากเฏว่า กินครับ เกินแน่ ๆ ครับ ใช่ อันนี้คือผมไปนั่งดูใน GitHub แล้วก็ลองใส่มาดูว่า แต่ละอันที่ตั้งแต่ผมเริ่มพรอเจกต์นี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้างครับ ก็คือทำมาประมาณนี้ แล้วก็มีเส้นสีแดงเนี่ย ก็คือ อาจารย์ขับรถอยู่ใช่ไหมครับ? ไม่ ผมดูได้ ผมดูอยู่ ผมอ๋อ เติมน้ำไมดั้นอยูครั่ บ ก็คือเส้นสีแดงเนี่ย ก็คือปัจจุบันนี้ครับ แล้วก็ในช่วงของต่อจาก215 นี้ ครับ อะไรนะครับ? ต่อครับ สักครู่นะครับ มันจะมี Roguelike Mode นะครับ ที่ผมจะแบ่งเป็นช่วงเฟสไว้ว่ามี Planning Biome Map Design อะไรงี้ครับ แล้วก็ดีไซน์อะไรยังไง แล้วก็มีช่วงของ Production ในต้นปี ก็คือปีใหม่ปุ๊บผมทำเลย อะไรเงี้ย แล้วก็
จะแบ่งเป็น ก็ ไบโอม enemy ตัวหนึ่งใช้อาร์ตแอนิเมชันทำโคดดิ้งแล้วก็เทสโปรดิกติ้งต่อตัวอะไร ครับ เงี้ยครับ ก็ใช้เวลาประ คื มา อ ณ คื สั อ ปดาห์หนึ่งต่อตัว คืออย่างงี้เนาะ ยกตัวอย่างขอยกตัวอย่าง Rise Up ก็ได้ ครับผม เนื่องจากอาร์ตสไตล์คนละแบบกัน อาร์ตสไตล์ของผมค่อนข้าง High quality สูงมาก ผมใช้เวลาในการทำแอนิเมชัน1ตัวละครเนี่ย แอนิเมชันที่เป็น Specialist เลย1คน มี Lead มาคุมอีกคนหนึ่ง 1ตัวละคร Blocking ใช้เวลา1สัปดาห์ Secondary Polish เนี่ยอีก3สัปดาห์ 1 Monster 1ตัวต่อ1เดือน แต่นั้นคือสเกลของผม ไม่เหมือนกับสเกลคุณ สเกลของคุณก็คนละแบบ ประเด็นก็คือว่า การที่เราออกแบบไบโอมเยอะ Monster เยอะ ทำให้ควอลิตีมันไม่ถึงครับ มันจะกลายเป็น เกมที่มีแต่ฟีเชอร์กับคอนเทนต์ที่ไม่ได้ Polish นั่นคือความเสี่ยงที่มันจะเป็น และผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ผมอยากให้ตัวเกมของเราอะคอนเทนต์น้อยแต่มาก อย่างที่ผมบอก เราไม่จำเป็นจะต้องมี Monster ที่เยอะ แต่ Monster บางตัวเนี่ยมันสามารถสนุกได้ แล้วมันก็สนุกมากที่เป็น สมมุติเป็น Orc สีเขียว แล้วก็เจออีก Orc ตัวหนึ่งกลายเป็น Orc ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีแฟนเป็นสีม่วง แค่เนี้ยก็สนุกแล้ว แล้วก็ไปเปลี่ยน behavior เอา ดังนั้นคุณไม่ต้องเสียเวลาทำอาร์ต ถูกไหม คุณก็ ใช่ แค่อาร์ตเดิม ๆ เพียงแต่ว่าเพิ่ม behavior มัน หรือว่าโจมตีแรงขึ้น ต่อยแรงขึ้น ติด stun อะไรงี้ก็ว่าไป อันนั้นน่ะคือสิ่งที่มัน ผมคิดว่ามันควรจะเป็นมากกว่า แล้วทีนี้กลับมาเรื่อง MVP อะ มันก็คือการที่ว่า ทำยังไงนะที่ผู้เล่นจะเล่นแล้วสนุกที่สุด ถูกไหม ดังนั้นตอนเนี้ยเกมเรามันครบประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าควอลิตีมันยังไม่ถึง ควอ quality ลิตี ด้า นั้นหมายความ ด้าน ด้าน ด้า UX ทั้งหมดครับ อา คือ โอเคค คื รั อบ เกม ต้องถามว่าเกมเนี้ยมันยังไม่ได้ juicy พอที่จะ เรียกว่าอะไรวะ juicy ที่จะแบบเล่นต่อเนื่องอะ เช่นแบบ visual feedback เอย Monster เวลาตาย หรือว่าการตาย1ทีแล้วแบบมันมี เคยเห็นเล่นเกม roguelike ไหมที่แบบพอตายเสร็จปุ๊บ มันจะมีฉากแว็บเป็นสีขาวอะกระพริบทีหนึ่ง แล้วก็ให้คุณรู้สึกว่าฉันตายจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์พวกนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุดสำหรับเกม ไม่ใช่คอนเทนต์ที่เยอะ คือที่ผมเตือนเพราะว่าผมอะก็ผ่านมาแล้ว ผมเน้นคอนเทนต์เยอะ Rise Up อะเน้นคอนเทนต์เยอะมาก ด่านที่ 1 เนี่ยมี Monster เกือบประมาณ 20 ตัว ด่าน 2 30 ตัว ด่านที่ 4 ด่านที่ 3 คือเกือบ 40 ตัว Monster แล้วการที่ Monster เยอะมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรกับเกมเพลย์เลยนะ ในขณะที่เกมเพลย์หลักของผมคือการจุดไฟและตีมอน การจุดไฟไม่สนุก มี Monster เยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถูกไหม การตีมอนแค่ 1 ตัว 2 ตัวไม่สนุก การมี Monster เยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมมาแก้หนี้ที่เกิดขึ้นก็คือผมต้องมานั่งแก้ UX กับ juiciness ทั้งเกม ตัด Monster บางตัวที่อุตส่าห์พัฒนาไปแล้วทิ้งด้วยซ้ำ อะไรแบบนั้น ผมก็เลยพยายามให้ ลองดูนะว่าแบบเรา ตอนเนี้ยผมเลยอยากให้เราอะไปทำการลิสต์มาก่อน ตอนนี้คุณทำ Final หลาย ๆ อย่างถูกไหม ใช่ไหม ผมอยากแค่ให้เราอะไปลิสต์มาซิว่า ในมุมมองของคนเล่นแล้วเนี่ย เพราะผมไม่อยากจะเป็นคนไปไกด์เองเนาะ ผมอยากให้เราอะในฐานะเจ้าของพรอเจกต์ หลับตามองมาภาพไกล ๆ แล้วย้อนกลับไปดูซิว่า เล่นเกมตัวเองแล้วเนี่ย มีอะไรที่อยากจะแก้ บ้าง แต่ไม่เพิ่มนะ ใช่ครับ มีอะไรที่อยากจะแก้บ้าง เช่น เฮ้ย ยิงแล้วมันยังไม่มันว่ะ ช็อตกันยิงแล้วแบบ มันอยากจะให้ตัวละครมันกระเด้งสักหน่อย อะไรเงี้ย อะไรประมาณอย่างเงี้ย ลองไปคิดดู รวมถึง UX ด้วย แล้วเปรียบเทียบกับเกมที่ผมส่งให้ดู ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราบอกว่า "จานผมไม่มีตังค์อะ อยากซื้อเกมมารีเซิร์ช" เบิกได้ครับ คุณอยากจะซื้อเกม 2,000 บาทมาเบิกก็เบิกได้ครับ หมดเลย ได้ครับผม ซึ่งเดี๋ยวรายการที่ต้องลิสต์ว่าจะเบิกอะไรบ้างเนี่ย ก็คือ deadline ภายในวันไหนนะครับ? จริง ๆ เร็วที่สุดยากยิ่งดีครับ แต่ถ้า ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผม deadline จัด ก็คือภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวผม ถ้าเป็นไป สมมุ ได้ ติ น่าจะจัดภายในสัปดาห์นี้ให้ได้ครับ ครับ เอาแค่เฉพาะจำเป็น ๆ ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อย ลิสต์มาทีหลังอีกทีหนึ่ง ครับ ได้ครับผม ครับ เป็น งั้น ประ ก็ มาณนี้เนาะ ลองไปพิจารณาตัวเกมตัวเอง ผมอยากให้เราได้รับ Publisher จริง ๆ ดีกว่า ได้ครับ นะครับ ตอนนี้ผมี ม คนช่วยเราเย แนวโน้มว่า อะอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครช่วย ได้ครับผม
เดี๋ยวผมไปลองพิจารณาอีกทีครับ โอเคครับอ่ะประมาณนี้งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากเลยนะครับได้ครับผม สอืมวัสดีครับ กล้าล่ะครับกล้ามีไม่จ่ายเป็นเงินสดครับกล้ามีอะไรจะคุยเปล่าว่าจะถามเรื่องแบบอัปเดตไอ้นี่เฉยๆครับแบบว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะแล้วว่าผมต้องทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านอกจากเดฟอืมอืมสำหรับตัวเกมนี้เนาะแค่ชอบคุณก่อนนิดหนึ่งทาง Fairplay ให้ทำอะไรต่อจากตรงนี้บ้างครับเพราะว่าตอนนี้ยังถ้าอยู่ตัวพรอเจกต์นี้อยู่ในโครงการของ Fairplay อยู่ครับจริงๆก็โจทย์ Fair Play ก็คือตอนนี้ก็เหมือน Polish แล้วก็ออกงาน BU Expo เฉยๆแหละครับแต่ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะว่าตัว Core Loop อะไรอย่างงี้มันครบอยู่แล้วแล้วกัน ขิงอะขี้ขิงขี้ขิงขี้ขิงเออโคตรขิงเป็นขี้ขิงอะเกลียด ไม่โอเคบอก แย่จริงๆโอเคหลักๆเนาะตอนเนี้ยตัว vertical slide อะมันกลายเป็นเดโมที่ขึ้นสตรีมขายได้แล้วแต่ว่าเกมเพลย์มันอาจจะเล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวถูกเปล่าครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งครับก็เบื่อแล้วตอนนี้กำลังขยายตรงนั้นอยู่ครับแบบเรื่องอืเดฟม มีวางแผนไว้แล้วครับโจทย์ของการต่อไปในการไม่ว่าคุณจะอยู่ในโครงการของบริษัทผมหรือเปล่าหรือไป pitching เองหรืออยู่ในโครงการ Build Game On เนาะหลักของมันคือทำยังไงก็ได้ให้ขยาย play time จาก core เกมเดิมขึ้นไปเรื่อยๆทีละสเต็ปอย่าเพิ่งคิดไกลๆเราวางไว้ก่อนว่าอย่างน้อยเกมเนี้ยเราเล่น4.99ใช่ไหมหรือ6.99ตีว่าเกมนี้ประมาณ8ชั่วโมงจบ เราวางเป้าไกลๆว่า8ชั่วโมงนะแต่เวลาเราออกแบบตั้งแต่จากเนี้ย30นาทีที่สนุกแล้วอะ1ชั่วโมงต้องเพิ่มอะไรบ้าง2ชั่วโมงต้องเพิ่มอะไรบ้างทีละขั้นทีละขั้นทีละชั่วโมงอย่าคิดไกลเกินว่าฉัน8ชั่วโมงนี้ต้องถึงนาที50 90ยังไงเอาครับทีละขั้นอืมทีนี้ต่อมามันคือมันจะเรียกว่าเกม progression ถูกไหมการเติบโตของตัวละครซึ่งเกมแนวเนี้ยมันจะเป็นเกม permanent upgrade กับการ experiment roguelike ที่มีการ์ดขึ้นมาให้เลือกถูกไหมครับผมอยากให้เราอะลองกางบิลด์พวกเนี้ย synergy build ต่างๆอะครับมาดูว่าแต่ละบิลด์ตอนนี้มีกี่บิลด์อะตัวตัวบิลของการ์ดใช่ไหมครับบิลด์ roguelike ใช่ครับบิลด์ของอ๋อการ์ดจริงๆตอนเนี้ยจะบอกว่าบิลเดียวก็ได้เพราะว่าจริงๆวางแผนว่า1บิลมันคือ1คลาสไปเลยแล้วก็ในแต่ละรันมันจะได้ไม่เหมือนกันแล้วกัน ไม่ๆๆที่ผมต้องการก็คือเป็นบิลด์อะไรบ้างเพราะว่าอยากรู้ว่า synergy ในการเล่นในแต่ละสายอะมันเป็นยังไงตอนนี้มีกี่บิลด์ครับ ถ้าในเดโมตอนนี้จะมีอยู่บิลด์เดียวครับเฮ้ยไม่ใช่ผมว่าน่าจะเข้าใจผิดแล้วคำว่าบิลด์หมายถึงว่าสายในการเล่นน่ะยกตัวอย่างเช่น1สายที่เป็นเน้นพุ่งสายที่เป็น Parry สายที่เป็นเพิ่มพลังรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยมีกี่สายอ๋อได้วางแผนไว้ไหมว่าแบบจะมีกี่สายถ้าตัวเดี๋ยวผมอัปเดตทีเดียวพรุ่งนี้เลยได้ไหมนะน่าจะแบบว่าได้ครับหลักๆคือผมต้องการไอ้นี้แหละก็คือเราจะต้องไปวางแผนก่อนว่ามีกี่สไตล์ที่ผู้เล่นเล่นได้สไตล์นั้นตอบโจทย์อะไรเช่นอย่างยกตัวอย่างเกมผมเนาะผมมีครับตัวละครบิลด์ที่เป็นสายสร้างสร้างป้อมเช่นแบบจุดไฟสนุกขึ้นทำให้ป้อมช่วยตีได้อันนี้ก็คือสายป้อม2ก็คือสายเน้นโจมตี critical เมื่อไหร่ก็ตามที่ตีติด critical ปุ๊บจะมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นเช่นตีติด critical เสร็จปุ๊บมี chain lightning อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ถ้า chain lightning เสร็จปุ๊บจะมี stun ต่อจ่ายเป็นเงินสดครับอืมอะไรแบบเนี้ยก็คือนิสัย critical สายต่อมาคือยิ่งวิ่งยิ่งสนุกก็คือถ้าวิ่งเสร็จแล้วจะทำให้ครบ2วิทำให้แบบตีติด crit ได้แล้วก็ไปเชื่อมกับตัว critical กับ chain lightning อะไรแบบนี้พอนึกภาพออกใช่เปล่านึกออกครับ
ทั้งซึ่ง Rise Up อะมีทั้งหมด12หรือ13สายอันนี้ก็คือเราลองไปดูว่าผมคิดอย่างงี้นะเนื่องจากเกมของผมมันมี Core Pillar 2-3อย่างมันเยอะแต่ของเราอะมีแค่ Parry กับตัวDash ใช่เปล่าเราลองเอาครัทำบยังไงก็ได้ให้การ Dash สนุกขึ้นจากการอัปเกรดพวกนี้เช่นจาก Dash ทีหนึ่งกลายเป็น Dash 2ที Dash 2ทีเสร็จปุ๊บจะทำเหตุการณ์นู่นนี่ได้หรือว่า Dash เสร็จปุ๊บสร้าง Trail ระหว่างทางให้ติดไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไฟแล้วจะยังไงต่อ ผมแนะนำเกมที่ทำ build หรือว่าเกมเขาเกือบจะก๊อบมาเลยอะเยอะมากครับแล้วจะได้ออกแบบได้ถูกว่าอ๋อฉันจะสร้าง strategy แบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้อันนี้พูดถึง Gap เหมือนกันนะถ้าจะออกแบบ build อะผมแนะนำให้เป็นแบบลองดูพวกนี้ดูเพราะว่ามันช่วยเกม Evernight อีกเกมหนึ่งโอเคเดี๋ยวนะผมลงตารางในกูเกิลของอาจารย์ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอกลับถึงบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวแปะโอเคให้อีกทีโอเคหนึ่งแล้วเราจะได้จองกันแต่ละสัปดาห์ได้เนาะโอเคไม่แบบตอนมีอะนี้ไรเปล่าวะจริงหมดแล้วครับๆจริงๆที่เรื่องที่คอนเซิร์นตอนนี้เรื่อง Dev เรื่อง Dev ไม่ได้คอนเซิร์นมากครับเพราะว่าแบบหลายๆอย่างมันยังอยู่ในไทม์ไลน์ปกติอยู่เนาะแต่ว่าที่คอนเซิร์นจริงๆตอนนี้คือเรื่องหลังจบไปแล้วแบบเอายังไงต่อมากกว่าครับ คือก็ตอนเนี้ยพรอเจกต์มันมีอันนี้ก็2เป็นอีกอันหนึ่งทางเลือกเนาะครับแบบที่เราที่ผมคุยกับอาจารย์เนาะก็คือจะเป็นเหมือนขายสิทธิ์ขาดเลยไหมหรือว่าจะเป็นแบบบริษัทลูกหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยอืมคือฝั่งพี่เชนแฟร์เพย์ก็แนะนำมาว่าจริงๆอะไม่อยากให้ขาย IP แบบไม่อยากให้ขายเป็นสิทธิ์ขาดหรือครับเพราะว่า ใช่ครับจริงๆพี่เชนอยากให้มองในระยะยาวแล้วกันแต่ว่าเหมือนสเตจของผมตอนเนี้ยคือผมค่อนข้างต้องการความมั่นคงทางความมั่นคงการเงินระดับหนึ่งใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆคือที่บ้านผมไม่ค่อยมีเงินทุกคนแล้วก็แบบพ่อกับแม่ก็เกษียณหมดแล้วเลย ใช่ครับคือเวย์ผมตอนเนี้ยผมก็คล้ายๆแก๊ปแหละก็คือจริงๆพอโปรเจกต์มันเสร็จไปแล้วที่เราอยากขายแบบพรีเมียมไปเลยเพราะว่า1คือมันอาจจะไม่ต้อง maintenance ในระยะยาวแล้วก็2คือผมจะได้โอกาสในการไปหางานประจำด้วยอะไรแบด้วยบเนี้ย อืมคือต้องบอกว่าจริงๆ goal ในชีวิตผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะแบบณปัจจุบันยังไม่ได้อยากเดินเป็นสาย Business หรือว่าสตาร์ตอัปเข้าใจขนาดนั้นครับอาจารย์แล้วก็คือการครับทำงานในทีมตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าผมโตมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรถูกอะแบไรผิดในกรับคนอื่นในสายงานใช่ครับคือตอนที่ผมไปฝึกงานกับ BitX คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบดีมากเพราะว่า มันเหมือนมี guidance แล้วก็คือแบบมันสกิลอัปตัวเองในด้านที่ผมอยากไปได้ไวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นกับทีมเราเหมือนเราเป็น lead ปุ๊บมันไม่มีใครมา guidance เราต้อง guidance คนอื่นเรารู้สึกว่าตัวเองมันโตไปมากกว่านี้ไม่ได้ด้วยแหละก็เลยคิดว่าแบบครับครับผมก็เลยมองไปที่แบบจริงๆอยากขายสิทธิ์ขาดหรือไม่ก็ขายพรีเมียมไปเลยเพราะว่าเกมจบแล้วเป็นเกมแรกเราแล้วเราก็มองในระยะยาวว่าเราจะเก่งขึ้นกว่านี้ยังไง คือแค่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ได้อยากทำเป็นสตาร์ตอัปอะครับก็เลยแบบมองไปทางนั้นมากกว่าเข้าใจครับอืมแต่แบบผมก็ชั่งใจอยู่ว่ายังไงดีแบบตอบยากมากเลยบางครั้งอะโอกาสมันก็ไม่ได้มาตรงเวลาที่เราต้องการครับเข้าใจสมมุติแบบอย่างที่ผมบอกอะการเข้าอุตสาหกรรมตอนเนี้ยมันค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่า2บริษัทก็รับปีความเสี่ยงกับเด็กใหม่เหมือนกันใช่2 ปีผมพูดตรงๆว่าทีมตัวเราอะเก่งมากเก่งกว่าพี่ดิวอีกอืมเราก็มี potential มากแต่มันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้มันเปิดรับขนาดนั้นน่ะ อย่างตอนเนี้ยผมก็เปิดรับยังไม่ได้เปิดรับผมก็บอกว่าผมจะเปิดรับ Dev เพิ่ม1 คนเท่านั้นใน1 ปีปีหน้ามีแค่ตำแหน่งเดียวด้วยอ๋อเข้
แต่จะเปิดได้ต่อเมื่อมีนาเมษาถ้าผมได้งบประมาณจากเกมใหม่ที่ผมได้มา ซึ่งผมจะเตรียมพิชชิ่งเขาในมกราคมนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบถามว่าเก่งคนเก่งๆอย่างแก๊ปหรือว่าของกล้าเนี่ยอยากรับไหมอยากแต่มันไม่มีงบแล้วผมก็ได้รับได้แค่คนเดียว ก็ต้องเลือกอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างถูกไหมซึ่งบริษัทอื่นก็มีความคิดแบบกันแบบนี้เหมือนกัน อย่างบิทเอกเนี้ยเขาทำเกม2 เกม แต่ว่ารายได้หลักของเขามาจากการทำ outsourcing ทั้งนั้นเลย ดังนั้นเขาไม่สามารถทำแบบเดฟได้เต็มที่อ่ะเพราะว่าไม่งั้นเงินขาดเขาก็ต้องเล y off คนออก ซึ่งเขาไม่อยากให้เกิดขึ้น ในขณะที่บออื่นก็จะมีอย่างอาจจะโบจัมนะเป็นไปได้มีโอกาสสูง ที่เขาจะรับมากรุงเทพแต่รุ่นพี่เราบางคนไปทำเรื่องไม่ดีไว้ที่จัมโบ้จัมเขาก็จะแบนนะไม่อยากรับมากรุงเทพแล้วหรือไปซันนี่ไซรัปซันนี่ไซรัปก็เคยมีเด็กมากรุงเทพไปอยู่ แล้วก็ไปทำเรื่องไม่ดีไว้ฟ้องร้องกันอยู่ อย่างเงี้ย คือมันแบบนึกออกไหมมันแบบมันเป็นสิ่งที่เราคอนโทรลเองไม่ได้ แต่ในขณะที่ผมก็ยังแนะนำว่าตอนนี้สิ่งที่เราคอนโทรลได้ คือสิ่งที่เราเลือกณตอนนี้เอง ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราเลือกเองได้ตอนนี้คือการที่เอายังไงกับพรอเจกต์นี้ถูกไหมครับก็คือ1วางขายแม่นเลยจะได้จบไปแล้วก็หางานทำหรือสมัครงานต่างประเทศหรือสมัครงานในไทยหรือpublisher ตอนเนี้ยเราต้องเลือกควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้อยู่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราควบคุมได้มีแค่นี้ถูกไหมส่วนเรื่องข้างหน้าก็คือหลังจากจบแล้วอะเรซูเม่ก็คือเป็นเรื่องของเรซูเม่เราอาจจะส่ง ระหว่างทำพรอเจกต์นี้คุณอาจจะส่งเรซูเม่ไปหลายๆพรอเจกต์ก็ได้ถูกไหมระหว่างที่รอผม pitching พรอเจกต์คุณด้วยรออาจจะส่งไปให้บริษัทอื่นๆด้วยว่าคุณจะเอาพรอเจกต์นี้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะครับหรือสุดท้ายแล้วเข้าโครงการนี้คุณอาจจะได้งานสักที่หนึ่งระหว่างรอผม pitch แล้วก็มันอาจจะไม่มั่นคงแล้วรอไม่กลับมานี่ไงก็ทำงานประจำเรียนรู้จากรุ่นพี่แล้วคุณก็ทำพรอเจกต์ส่วนตัวก็ได้ทางมั่นคง2-3แบบอะไรประมาณนั้นสมมตินะผมลองสวมหมวกเป็นคุณแล้วกันเนาะบ้านเราไม่ค่อยมีตังค์แล้วคุณก็ต้องเป็นคนดูแลตัวเองได้มีเงินเดือนอย่างน้อยฉันก็ดูแลตัวเองได้ทางที่ดีที่สุดที่ผมจะทำตอนนี้กับความฝันที่ผมอยากไปความฝันผมอยากจะเรียนรู้พัฒนากว่านี้ผมคิดว่าพรอเจกต์เนี้ยเป็นพรอเจกต์ที่ดีเกมหนึ่งแล้วมันก็มีคุณภาพมี potential มากแต่เรื่องความมั่นคงสำคัญกว่าผมจะตัดสินใจคือค่อยๆทำพรอเจกต์นี้ไปแล้วหางานทำไปด้วยเพราะลดความเสี่ยงได้พอร์ตโฟลิโอนี้เกมนี้จะเป็นพอร์ตโฟลิโอที่สามารถไปชี้วัดได้ว่าบริษัทไหนจะรับผมบ้างเพราะว่างานออกมาดีในขณะที่ผมทำพอร์ตโฟลิโอนี้ไปเป็นตัวไม่พัฒนาพรอเจกต์นี้ไปเป็นพอร์ตโฟลิโออัปเดตเรื่อยๆทุกสัปดาห์เหมือนการผลิตพอร์ตตัวเองแล้วก็สมัครงานไปทางฝั่งที่มีท้ายก็คือบริษัทอาจารย์เมธีกำลังไป pitching พรอเจกต์นี้ให้อยู่ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยอาจจะมีงานทำที่อื่นด้วยเพราะว่าเปิดรับสมัครอยู่ถูกไหมช้อยส์มันน่าจะเป็นแบบนี้หรือช้อยส์สุดท้ายแล้วแม่งอย่างน้อยโครงการนี้มันก็ซัปพอร์ตเราอะถึง6 เดือนก็ทำให้ดีที่สุดไปแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆไม่เวิร์กแล้วขายแม่งเลยขายเกมเอง
สเตอร์ของ BU Game On นะฮะก็คือทำตามรายละเอียดที่อาจารย์เหมียวเนี่ยเคยให้ส่งใช่ไหมครับ ก็คือ104 เซนคูณ120 เซนประมาณนู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมไปทำมา เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับสวัสดีครับมันก็ลากเลือดมาอยู่เหมือนกันแต่เข้ามาฟังนิดนึงก็เข้าใจบริบทนะกำลังตึงไงจะดูต้องทำอะไรกันพอเริ่ม